Ntawm no yus hais ib zaj dab neeg puag thaum ub, ces muaj ib tug lub npe hu ua Num Thauj. Ces Num Thauj txawm mus yuav poj niam, ces nkawd txawm mus ua tshoob. Nkawd mus ua tshoob los txog tom ntug zos, lawv lub zos ntawd muaj ib tug dej loj loj nyob ntawm ntug zos. Ces mus ua tshoob los txog ntug zos na has, ua ciav pom ib lub txwm ntab nim no pem tus dej los. Ces ua ciav lub txwm ntawd ncaj nraim los lawv tab tom hla dej mus ua tshoob los txog ntawd ntawm lawv tog tsev uas ntawm tus dej ntawd ces lawv tab tom kwm dej los txog ib nrab dej. Lub txwm ntawd txawm ntab ncaj qha pem los ncaj nraim los rau Num Thauj. Ces Num Thauj txawm tho nkaus tau lub txwm ntawd. Num Thauj muab lub txwm ntawd coj los saib na, ua ciav muaj ib txoj plaub hau nyob hauv lub txwm. Txoj plaub hau ntawd mas nws nyob hauv lub txwm ces nws kauv zoo rau hauv. Num Thauj muab qhib plho saib yog txoj plaub hau, Num Thauj muab txoj plaub hau coj thuav na, ua cas txoj plaub hau ntev ntev li, txoj plaub hau dub nciab ntev ntev li. Ces Num Thauj thiaj li hais rau Num Thauj tus poj niam hais tias tus ntawd mas hu ua Mej Luam, hais rau Mej Luam tus niam loj ntawd, tus niam loj lauj, ntshe tiam neej no kuv tseem muaj ib tug hlub thiab los cas, ua cas hnub no peb mus ua tshoob los txog ntawm no, lub txwm ntab los no kuv khaws tau na, ua ciav tseem muaj ib txoj plaub hau nyob hauv, ntshe ib txoj plaub hau poj niam uas nws ntev ntev li, es ntshe yog kuv tseem tshuav ib tug hlub thiab tshuav ib tug poj niam los cas los. Num Thauj tus poj niam thiaj li hais rau Num Thauj tias, Thauj, tej zaum ntshe tiam ntawd pem ntuj los ntshe koj tshuav ib tug poj niam thiab thiaj li muaj puav pheej rau koj los. Hnub no twb yog hnub wb mus ua tshoob, wb twb ua tshoob los lawm, ua li cas tseem ho los khaws tau puav pheej thiab, ntshe tiam no ntshe tshuav ib tug thiab pov Num Thauj, ntshe koj daim ntawd tiam pem ntuj los ob peb tug ne, tej tshuav ob peb tug. Yog li ces kuv yuav mus nrhiav tus hlub lauj, yuav mus nrhiav tus no thiab seb nyob lub ntuj twg es ua cas nws ho tseem muab puav pheej los txog kuv thiab ne. Ces lawv los txog tsev ces los tiam me koob tag ces ntim mov ces dej ntawd lawv nyob ntawd mas lawv siv ib co neeg lawv kuj siv nkoj khiav mus los ces txawm muab kiag lub txwm ntawd hu kiag rau lub ntuj lub teb hais tias, Niam txiv lub ntuj lub teb, tim tswv teb chaws, yog hais tias hnub no kuv yuav mus nrhiav kuv tus hlub no mas nws muab lub txwm no los txoj plaub hau los txog kuv lawm, tiam sis kuv muab lub txwm no pov hauv dej kom ntab rov qab es kuv yuav caum rov qab mus saib yog leej twg tiag tiag lauj. No ces muab phum tag nrho lub ntuj lub teb thiab tswv teb tswv chaw ces tiv cav kiag rau lub nkoj ces muab pov rhees hauv dej ces lub nkoj ntab lauj. Ntab mus lawm ces muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais no mas nws yog tus ntxhais uas nws yeej tsis muaj niam yeej tsis muaj txiv li, tiam sis nws yug los nyob rau puag pem hav zoov ces nim no nws tsw tsw qab nws cia li xeeb txawm rau pem hav zoov ces tsw tsw qab ces nws cia li nrog ib tug ntxhw loj loj nyob pem hav zoov ces tus ntxhw ntawd yog tus nrog nws nyob ces Nplog muab hu ua Mej Hom no na, ces nws yog ib tug uas tsw qab heev, yog ib tug ntxhais tsw qab heev, tseem nyob puag pem hav zoov xwb yeej tsis muaj neeg li, nrog tus ntxhw nyob, nyob puag tom plawv hav zoov xwb ces nws thiaj li hais tias nws yug los tsis muaj phooj muaj ywg, muaj hluas nraug hluas nkauj qhov twg li, muaj nws ib leeg nyob hav zoov xwb. Lub ntuj tiam no yog hais tias muaj tus hlub kom nws muab nws txoj plaub hau ntawd tso mus kom mus pom tus hlub es kom tus hlub tuaj mus nrhiav tau nws no ces nws thiaj muab nws cov plaub hau tso rau dej tshoob los ces thiaj los mus rau Num Thauj ces Num Thauj thiaj li khaws tau. Ces zaum no Num Thauj tuaj mus nrhiav ces caij nkoj tuaj mus txog ntua rau ib lub zos pom kiag ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws nyob tim ntug dej. Ncaj qha mus ntshe yog tus tib ntag lauj los lub txwm ntawd tsis mus ces lub txwm ntawd lem kiag lawm ces Num Thauj thiaj li lem kiag lub nkoj mus lawm thiab. Mus pom dab ua kiag ib tug duab zoo nkaus li tus hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws li, yog tes nto hais tias nyob tim no nyob tim no los no los lub txwm tsis mus, lub txwm lem kiag lawm thiab. Ces muab lub nkoj lem kiag lawm. Ces mus txog ces Meb Hoom tuaj ntxhua khaub ncaws rau tom ntug dej na, Meb Hoom tuaj ntxhua khaub ncaws rau tom ntug dej ces lub txwm ncaj qha mus txog ntua rau Meb Hoom ces Meb Hoom khaws nkaus lub txwm ces Num Thauj lawv tsav nkauj lawv lub txwm ntawd qab ces txog ntua ces Meb Hoom thiaj li uas khawb nkaus lub txwm ces Num Thauj hais tias, Ob, tus muam, lub txwm ntawm ko sis yog kuv lub lawm koj khaws dab tsi? Ces Meb Hoom thiaj teb hais tias, Au, lub txwm no kuv lub es, kuv muab tso mus nrhiav tus hlub no es nws rov qab los txog kuv lawm, ntshe kuv tus hlub tuaj txog lawm pob. Au, yog li ces yog koj lub los? Yog kuv li as no ces, Au, yog li mas koj yog kuv tus hlub lawm lauj. Tsis yog li cas, koj yog kuv tus hlub lawm ces zaum no lauj, ntshe kuv tuaj nrhiav tau koj lawm ces koj nrhiav tau kuv lawm ces ntshe wb yuav sib yuav los sis mus lauj no ces thiaj muab lub nkoj nres tseg thiaj nrog Meb Hoom mus txog tom Meb Hoom qhov chaw nyob. Au, nyob hauv ib lub qab zeb mas nyob nyob du qas lug, ntxhw mas nyob nyob nyob, tshav ntxhw mas loj li loj. Ces muaj ib kem zeb nce ib theem nyuag zeb saum toj rau saud ces Ntxhw mus nrhiav nyiaj nrhiav kub lawm ces Ntxhw txawm mus lauj. Ces Ntxhw tsis los ces mus nrog Meb Hoom nyob nyob ces muaj ob tug me nyuam ces tus hlob muaj Xias Lam ho tus yau muaj Nuaib Thoj Nuaib no ces muaj ob tug me nyuam lauj. Num Thauj txawm hais rau uas Meb Hoom tias, Meb Hoom lauj, nim no kuv twb tuaj muaj ob tug tub lawm ces tej zaum ntev ntev li no lawm tshuav kuv tus niam loj thiab kuv niam kuv txiv lawv nyob nram tsev ces kuv yuav coj koj wb mus, wb tsis txhob nyob no lawm es wb mus. Tus Meb Hoom hais tias, Tshuav kuv tus ntxhw ne, kuv tus ntxhw mas nws mus noj zaub lawm, nws tsis tau los mas cia kom nws los es kuv hais rau nws tas tso kuv mam li mus, wb mam li mus. Ces Num Thauj nkawd txawm nce mus pw saum nkawd lub chaw pw saum theem zeb ces ib tag hmo ces tus ntxhw los kis kuag kis kuag kis kuag los ces tus ntxhw hais tias, Meb Hoom, sab sab kuv, koj tuaj khaws cov nyiaj cov kub ntawm no, kuv sab sab li ces tuaj lauj. Hu hu Meb Hoom, Meb Hoom tsis sawv li thiab lauj. Tus ntxhw kuj rov qab hu tias, Meb Hoom, sab sab kuv li, koj tuaj khaws cov nyiaj cov kub no tuaj saib kuv los mas, los Meb Hoom tsis sawv li thiab. Ntxhw hu hu ces ib pliag tsis hnov hu lawm ces ntxhw tuag lauj. Tag kis kaj ntug mus saib, ob tug txiv ntxhw loj loj tuag lawm, ob tug kaus mas ntev ntev nkhaus kav nkoos, saib nas ntxhw thauj tau nyiaj tau kub ntau kawg los li lauj. Ces nkawd thiaj muab tus ntxhw faus tas ces nkawd thiaj, ntxhw tuag ces mus lauj, muab tus ntxhw faus ces nkawd thiaj los. Ces Meb Hoom hais rau Num Thauj hais tias, Num Thauj os, wb mus qhov no mus mas dab ntxoog dab tsov hlob hlob li mas koj ua xyuam xim thiab li cas los koj tsis txhob nres nkoj li os, mus kom txog chaw os. Ua li no ces nkawd pib nce nkoj xwb lauj, ces dab ua ces pom dab ua ces Thauj Nuaib thiab Thauj Xias Lam nkawd ob tug, nkawd yog ob tug me nyuam ces nyob hauv lub nkoj mas nkawd quaj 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 sib tw quaj ngi ngau ngi ngau ngi ngau li lauj, tsis ntsiag li. Pom deev ib lub paj, paj dab ua kiag ib lub paj daj daj nyob tim ntug dej, ob tug me nyuam mas quaj cev tes ncuv yuav lub paj xwb los Num Thauj yuav mus nres nkoj de lub paj no los Meb Hoom tsis kam ces lov ntho lawm, lub nkoj raws dej nqis hav los lawm. Txog ntua ib tsem dej pom kiag ob lub paj liab liab nyob ntawm ntug dej, quaj cev tes ncuv xwb, yuav yuav li txwm yuav yuav li no los Num Thauj kuj, Meb Hoom tsis kam ces Num Thauj kuj muab lub nkoj lov ntho los mus lawm thiab. Txog ntawd pom kiag ob lub dawb dawb tawg kiag ntawm ntug paj mas loj li loj, luaj nkaus lub tais ntsa paug dawb paug xwb ces ob me nyuam quaj dhau lawm ces lub no dawb dawb ces cia mus lov rau ob lub paj no rau ob tug me nyuam kom ntsiag lauj no ces mus lov ntho lub paj ces poj dab thiaj rhees hauv lub nkoj ces poj dab muab Meb Hoom thawb kiag tuaj sab nraud, tsuag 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 dab nyiaj nkoj lawm no ces Num Thauj xuas tus maib phaij uas nquam nkoj ntawm nyob ntawm lub nkoj ntawd ntaus Meb Hoom tes ces Meb Hoom tuav lub ntug nkoj poob sab nraud, poj dab muab thawb ces poj dab txia kiag ua Meb Hoom ces ntaus Meb Hoom txhais tes ces Meb Hoom txhais tes tawg tas, Meb Hoom poob rau dej ces ntab ntab khuam tom tsob kaus qhaib tom plawm dej ces Num Thauj thiab poj dab nkawd los ces coj ob tug me nyuam los. Num Thauj los txog tsev na cas Thauj Nuaib tsis noj mis li os. Thauj Nuaib quaj quaj ces niaj hnub niaj hnub mus nuv ntses rau Thauj Xis Lam noj. Ua cas quaj quaj ces muaj ib hnub Thauj Xis Lam nkawd thiaj li mus na, muaj ib pab liab los hla dej ces pom Meb Hoom los khuam tom tsob kaus qhaib ces muaj ib tug txiv thais liab loj loj txawm los ev Meb Hoom hla rau sab tim no ces mob mob txhais tes mus tsis tau ces liab tseem zov Meb Hoom ces nyob tom ntug dej ces Num thauj tuaj mus nuv ntses ces muaj ib hnub Thaub Xis Lam loj lawm, Thaub Xis Lam thiaj mam mus nuv ntses ces mus txog tod ntua dej no pom Mej Hoom nyob tod ces Mej Hoom tias, Num thauj, Thaub Xis Lam, koj ev me thauj nuav tuaj noj mis es tsam tag kis ces liab yuav coj kuv mus lawm Suav teb, lawm Tuam Tshoj ces tsam thauj nuav tsis tau mis noj, tag kis koj coj me thauj nuav tuaj koj txhob qhia koj txiv, koj hais tias koj coj thauj nuav tuaj nuv ntses no ces koj coj me thauj nuav tuaj nuv ntses tuaj noj mis ib hnub ntshe tag kis ces peb yuav mus na. Xis Lam thiaj khiav khiav los txog tsev ces thiaj los ev kiag thauj nuav ces coj kiag thauj nuav mus nrog Mej Hoom nyob. Noj mis nyob ib hnub yuav tsaus ntuj ces los txog tsev ces Num thauj thiab Mej Phim Tais thiab Mej Luam lawv mus ua teb los ces nim no cas thauj nuav tsis quaj lawm ces Num thauj hais tias, Thaub Xis Lam, ua cas hnub no thauj nuav ho tsis quaj lawm? Twb yog kuv mus nuv ntses tau rau thauj nuav noj thauj nuav thiaj tsis quaj lawm ib. Ces Mej Hoom yeej tsis pub uas Xis Lam qhia tsam Mej Phim Tais pem muab Mej Hoom tua tuag lawm tsis muaj niam no ces nim no Thaub Xis Lam los yeej tsis qhia Num thauj li thiab ces thiaj li tag kis sawv ntxov ntxov thiaj mus coj thauj nuav rov qab mus noj mis ces Mej Hoom thiaj hais tias, Ua no na, Thaub Xis Lam na, tag kis mas peb mus pem lub roob puag pem lawm, peb mus pw pem mas yog hais tias koj nco kuv ua niam los no ces koj ev thauj nuav tuaj es nej ob leeg tuaj lawm puag pem lub zoov qhov no ntsia ntsoov puag pem na. Mas koj txhob qhia Num thauj thiab txhob qhia Mej Phim Tais, tsam Mej Phim Tais tuaj muab kuv tom tuag lawm ces koj tsis muaj niam mog. Tuaj nyob ib hnub pem na no ces tag kis ces nim no tam tseeb kuv niam mus pem no ces nim no kuv sim mus saib puas pom kuv txiv los yog puas muaj leej twg nyob. Ces phau di nws ho khiav khiav los tsev na has, ua ciav Mej Phim Tais thiab Mej Luam nkawd pais ntxhua khaub ncaws lawm ces thiaj li Thaub Xis Lam thiaj hais kiag rau Num thauj hais tias, Kuv txiv, koj puas xav pom kuv niam? Twb yog hnub uas thauj nuav tsis quaj lawm wb mus pom kuv niam, tus uas nyob ntawm no mas yog Phim Tais xwb, tom thauj nuav tsis kam noj mis os. Kuv niam mas nyob tod, yog koj xav pom kuv niam lauj no ces koj npaj es tag kis na, es koj nrog Thaub nuav wb mus hais tias mus nuv ntses no ces koj nrog wb mus es seb koj puas pom kuv niam na, es kuv niam thiaj yuav pom koj. Tab sis mas kuv niam twb tsis pub kuv qhia koj ua txiv li, tab sis mas ntshe kuv niam yuav mus ces kuv txiv koj twb yog tus yug kuv thiab kuv niam los yuav mus ces nco nco kuv niam li thiab ces tsam qhia koj los koj tsis txawj ces koj qhia Mej Phim Tais ces Mej Phim Tais muab kuv niam tom tuag lawm ces kuv tsis muaj niam kuv thiaj tsis qhia ces tag kis kuv yuav mus pem kuv niam es ua cas ntxov ntxov wb mus ntxov ntxov na. Puas muaj li ntawd tiag mas muaj ho. Tag kis ces Num thauj thiaj li hais rau Mej Phim Tais thiab Mej Luam hais tias, Mej Luam thiab Mej Phim Tais na, neb mus ua teb na, mas hnub no mas me nyuam thauj nuav quaj quaj nws noj ntses mas nws tsis quaj lawm mas kuv yuav nrog Thaub Xis Lam pem nuv ntses rau uas thauj nuav noj mas kom txhob quaj mas neb mus ua teb ib hnub mas kuv mam li los peb mam sawv daws mus ua no ces poj dab thiab nim no Mej Luam nkawd mus ua teb lawm lauj. Ces Num thauj thiaj ev kiag thauj nuav thiab Thaub Xis Lam lawv mus ces mus mus txog ntua kaj ntug, nim no ntuj kaj txoog xwb ces lawv twb mus lawm ces kaj ntug pom kev noog quaj zom zaws, tshav ntuj ci ntua ces ua cas tsis pom kuv niam, twb hais tias kuv niam lawv yuav los nyob ntawm no, kuv niam twb taw tes tias thaj ntawm no ntag no es ua cas ho tsis pom kuv niam li ne kuv txiv ne? Koj nyob twj ywm kuv sim hu seb kuv niam teb qhov twg tuaj no ces Thaub Xis Lam thiaj li lam hais tias, Au, laj no, laj no, Thaub Xis Lam pais kis plas, Thaub nuav npau yam kis noom, Mej Phim Tais yam kis noom na Mej Hoom de no ces o, Mej Hoom hnov kiag lauj. Ces liab tseem ev Mej Hoom nyob puag tom ib sab npoo roob ces Mej Hoom thiaj li teb kiag, hnov ces Mej Hoom thiaj teb tias, Au, laj no, laj no, thaub xiav laj, pais kis plab thaub nuav, pais kis nom na me phim tais dej. Ces nim no thaub xiav laj thiaj tias, Txiv, kuv niam teb puag tod tuaj, ces wb mus. Mus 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 yuav txog ces pom liab dhia ntoo ntsuag qees hov, nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg zawm zaws tod ces tias, Txiv, koj nkaum, koj nkaum es kuv hu kom kuv niam los tso. Ces nim no Num Thauj thiaj li nkaum ces muab thaub xiav laj, muab thaub nuav rau thaub xiav laj ev ces thaub xiav laj thiaj li rov qab hais tias, Ob, laj no thaub xiav laj, pais kis plab thaub nuav, yav kis nom na me hom dej. Me hoom thiaj li hais rau cov liab hais tias, Nej txo kuv nqis mus es kuv ob tug me nyuam tuaj lawm es kuv yuav mus pub mis rau kuv ob tug me nyuam es nej muab kuv txo no. Ces ib tug txiv thais liab loj loj ev rawv me hoom ces thiaj li nqis tsuag tsuag nqis tsuag tsuag saum tus ntoo los txo ces me hoom thiaj li los txo dua ntawm nkawd ces muab mis pub nkawd ces Num Thauj saib, Ob, ua ciav me hoom zoo zoo nkauj, zaum tib tug mis plhu tshiab qav khiv ho nim no zoo nkauj tiag ntxhee txias. Yog tiag tiag lauj, kuv tus niam me hoom mas yog tus no tiag tiag li lauj, tus nrad mas yog me phim tais lawm tiag tiag lauj. Ces muab thau noj noj mas tau noj mis lawm, ob tug noj noj mis nyob nyob, liab mas dhia tsuag tsi saum tej ntoo tom tej pem tej. Ces thaum no txawm hais rau me hoom hais tias, Niam, zaum no koj yuav mus, nyob ntshe tsis muaj leej twg suav koj ntshauv, tsis muaj leej twg suav wb ntshauv lawm ces thaum nej noj mis tas thaum nej tsaug zog es kuv suav koj ntshauv es koj puas kam na niam? Kam kawg los mas, ua cas tsis kam na? Suav ces suav, zaum no mus ces ntshe yuav mus deb deb, koj txiv tsis mloog lus ces koj txiv yuav tsis pom koj niam lauj. Kuv niam lauj, kuv txiv ces tsis tsim txiaj. Zaum no kuv txiv, koj sim saib mas koj txiv mas siab phem tsis phem na. Kuv twb hais tias dab tsov hlob hlob kom koj txiv tsis txhob nres nkoj, koj txiv mus nres kiag ces mus de paj, poj dab muab kuv thawb kiag sab nraud, kuv tuav nkaus lub ntoo nkoj, koj txiv muab maib phaij ntaus kuv sab tes no tawg tas kuv thiaj poob hauv dej, kuv thiaj ntab ntab mus rau nram tsob kaum qhaib, kuv thiaj mus khuam nrad liab thiaj muab kuv thauj es koj txiv cia li yuav niag me phim tais niag dab ntawd lawm. Sim neej no kuv mus lawm ces kuv cas nco neb tag npaum li ob tug me nyuam, ces kuv mus Tuam Tshoj ces ntshe tsis sib pom li lauj. Ab niam lauj, koj mus no ces nco nco koj li, kuv hais kwv txhiaj koj mloog, koj puas kam na? Koj hais kuv mloog niam. Ab, kuv nkees nkees ces kuv tsis hais es koj hais koj. Ces nim no Xeeb Lam thiaj, Ob, laj no laj no, thaub xiav laj pais kev plab, thaub no pais kev nom na me hoom dej. Tuaj Num Thauj. Ua cas koj hais tias tuaj Num Thauj no? Tsis yog na niam, kuv hais tias nco nco koj tag npaum li no yuav ua cas Num Thauj no xwb na. Twb tsis yog, koj twb tsis yog hais li ko. Yog mas. Ces nws rov qab hais ib zaj ces thiab ces nws rov qab tias tuaj Num Thauj no ces Num Thauj tawm plaws los ces liab saib Num Thauj tawm plaws los lawm ces liab sib tw dhia los txeeb me hoom ces nim no Num Thauj thiaj xuas qws ntaus liab rau ub rau no ces ntaus ntaus liab mas los npaj los tes los taw ces ua liab khiav tas ces thiaj li muab me hoom coj los hnia tsw tsw qab, me plaub ntev ntev ntxhee txias ho tsw tsw qab tiag tiag li zoo nkauj tshaj plaws li. Ob, yog lauj, ces me hoom tias Num Thauj, koj coj kuv los, nim no me phim tais twb muab kuv pov tseg, koj twb muab kuv ntaus kuv tej tes no twb tawg tas no, nyob nyob kuv tes zoo li no lawm es koj coj kuv mus tsev ces ntshe me phim tais yuav muab kuv ua kom kuv tuag li ces kuv twb tsis xav tuag li ne. Es yog li no yuav ua li cas? Ces nws thiaj li hais tias, Txhawj txhawj, kuv mus txog tsev ces kuv mam li mus hov riam ntse ntse ces kuv cia nej cov niam tub nyob tom no, ces kuv muab niag pab dab tua tuag lawm ces kuv mam tos koj xwb mas, pab dab tsis tuag kuv yeej tsis tuaj tos koj, koj zais zoo zoo li mas. Ces ua li, yog koj ho muaj ib lub tswv yim zoo li ko no los ua li ntawd. Ces Num Thauj los txog tsev ces tav su Num Thauj nkawd los tsev ces Num Thauj los muab Mej Hoom lawv zais rau puag tom ntug zos ces Num Thauj hov riam ntse ntse, muaj txoj plaub hau tso plhuav tus hniav riam tib tshuab xwb plaub hau tu nrho lawm ntag, riam ntse kawg, tsis ntshai li. Ces ib pliag Mej Luam thiab Mej Phim Tais lawv mus ua teb nkawd los, hnub tij lias puag tim npoo roob nkawd los ces Num Thauj txawm hais rau Mej Phim Tais hais tias, Mej Hoom, koj mus ua teb hnub no lawm ua ib sim niam txiv nyob, ua li cas wb ua ke da dej los kuv tsis tau ntxuav koj, koj tsis tau ntxuav kuv li. Zaum no na koj mus ua teb sab sab hnub no peb nyob ces peb mus lawm es koj ua teb sab sab los es koj los zaum es kuv ntxuav koj tag nrho koj qi muag os, ces kuv ntxuav saum taub hau ti nkaus puag.